Ngabemi beli abayi-3 million ekuqikelelwa kuba bazokusuleleka yintsholongwane ye-corona kwaye abantu abayi-40,000 kubo bazakuphulukana nobomi babo ekupheleni kwalonyaka. Okuchazwe zingcali ezenza uqikelelo ngethuba bezinikezela ngengxelo yazo kuMphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize. Nangona kunjalo uGqirha Mkhize uthi abemi beli bangalutshintsha uqikelelo ngokuguqula indlela abaphila ngayo kwaye bathabathele emagxeni abo ngokupheleleyo ixanduva lokunciphisa usuleleko lwale ntsholongwane. The expected number of COVID cases are expected to peak around August, September. We can see that the results showing approximately 3 million people. Oluqikelelo lunzima kuba lwamkeleke kungoko abemi beli kufuneka bazilungiselele njengoko kuzawufika ixesha elinzima ngenxa yale ntsholongwane ye-corona. Kodwa kuba nje abemi beli bangaqina kwindlela entsha yokuphila enjengokungasondelelani, banxibe imask, bahlambe izandla ngesepha, ze basebenzise nesanitizer, kungalula ukulwa eli dabi lale ntsholongwane. Importance of social distancing and adherence to social distancing is exemplified here. This is numbers 4 of active cases for Gauteng for different assumptions of small increases of social distancing or adherence to social distancing, where a 20% will basically shift the peak by about a couple of months. Kusenjalo kuphando lwenziwe ngenye inkampani eziphanda ngale ntsholongwane ye-corona ziqikelela ukuba amanani abantu azokunyuka abangena kwicandelo labagula ngamandla kwizibhedlele zeli. We are expecting to breach the ICU bed threshold somewhere between the early June and mid to late July. So that is one thing that we are particularly concerned about. And it's also important to note that although on the general beds plot, it looks as though we may not breach that threshold, many of the people who would need an ICU bed and not receive one would also be in hospitals. Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize uthi eli dabi lisezandleni zabemi beli. This basically becomes a people's war against COVID-19. It becomes a people's fight, because unless our citizens themselves take responsibility of the infection control, then of course we will not be able to win. Umkhize uhlabe ikhwelo kubemi beli ukuba basebenzisane ukulwa olutshaba lungabonakaliyo.